y m a t, mat. A'r gair heddiw, gair Tregallic heddiw yw m ai, mai. Cofio pryd mae a a e yn dod gyda'n gilydd, maen nhw'n neud o'r sŵn ai, okay? Felly m ai, mai. Ar y mat. Mae m am mam ar y m at mat. Mae h et het ar y m at mat. Mae c ap cap ar y m at mat. Mae t ap tap ar y m at mat. Mae h a m ham ar y m at mat. M ai mae p at pat ar y m at mat. Mae car, car, ar y m at, mat. O, dyna ni, pawb ar y mat. Popeth ar y mat. Y diwedd.